Tanemmirt Ɛli, Ɛli i d-issawalen di la Normandie. Ɛli, lɛeslama-k. Ɛli. Azul a Dda Muḥend, azul akk. Azul, lɛeslama-k. Oui, oui, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Ɛli? Azul fell-awen, ṣaḥit a Dda Muḥend. Allah, franchement, nettḥassef ass-agi, yeɛni, nuɣ tannumi, yeɛni, nekk uɣeɣ tannumi tura, dayen. Qerriḥet. Uɣeɣ tannumi. Dayen, ah oui, malheureusement. Eh oui. Acḥal-agi tura i d-nessawal, oui. Le même problème i d-nḥekku, yeɛmer ad nessawel, yeɛni, akka kan nefreḥ, ad nruḥ la JSK, toujours, oui. Akka, Allah ɣaleb. C'est deux années, c'est fini, je crois pas que la JSK, parce que il y a que des promesses, on a dit, c'est des promesses, oui, ad xedmeɣ, et cetera. À la fin des comptes, mi commencé, toujours la même chose. Voilà. Toujours d ineggura, toujours faible. Zik neqqar-as le stade i diri, atan yella stade. Zik qqaren-as ulac idrimen, atan llan idrimen. D acu yeɛna Rebbi tura wigi d-yettruḥun, ur ẓriɣ ara d acu xeddmen. Franchement, Mobilis-agi, si ma tewwi tadrimt-is, nṣeḥ comme akk les clubs nniḍen, am Mouloudia, am CRB, am l'USMA, am Wehran-agi, Wehran-agi tewwi les joueurs a Dda Muḥend. Ṭṭalon i yemmarkin, tkuntakti JSK, tewwi-t Mouloudia. Yella yiwen diɣ iblisi daɣen akit, tkuntakti JSK, tewwi-t Mouloudia. Même pas si leɛben. Ça veut dire, ulac i s-ɣ-d-inin la JSK-agi d isem kan. Kullec, kullec, yeɛni, d awal kan. Akka, wwin-aɣ-d les joueurs étrangers. Kini cebbi Rebbi. Ifqden wid nesɛa même di les espoirs. Déjà, Xrabi n At Wrab, premier match-ines, franchement, on dirait, il a pas d'espoir, kini d le groupe. Yexdem, yewwi-d penalty, c'est un penalty pour moi, winna, yexdem kullec. Oui. Franchement, ay d-naṣeḥ, il y a une erreur, parce que ma d-tawiḍ un entraîneur, Dda Muḥend, c'est vrai, neqqar ilaq ad d-tawiḍ un entraîneur avant les joueurs. Mais un entraîneur, normalement, ma d-yaweḍ, ad k-d-yefk la liste, akini kan ḥwaǧeɣ un avant-centre, ilaq d kečč ay iruḥen ad s-t-id-tawiḍ. Voilà, mačči d netta ara t-id-yawin. Mačči netta ara t-id-yawin, ad k-d-yini ḥwaǧeɣ un défenseur, ad tɛeddiḍ ad s-t-id-tawiḍ, tesɛiḍ manager, tettxelliṣeḍ manager. Acu i ixeddem manager-agi? Absolument. C'est vrai, manager n JSK. D ayen i yi-teɛjeb nekkini. Ad d-iruḥ un entraîneur, ad k-yini, ad d-yawi tamezwarut l'équipe yid-s. Ad d-yawi l'adjoint-ines, ad d-yawi, en plus de ça, les joueurs, d netta ara d-yawin les joueurs. C'est pas normal. Normalement, déjà, un entraîneur, tesɛiḍ les joueurs-inek, umbeɛd ma yuḥwaǧ, melmi iwala les joueurs-inek ixuṣ un ailier, ixuṣ un attaquant, neɣ ayen, ad k-yini uḥwaǧeɣ un attaquant. Mais d kečč ara t-id-yawin, mačči d netta. Bien sûr, c'est ça. Tura le problème, tura Dda Muḥend i k-d-yenna tura, par exemple, l'entraîneur-agi. Soi-disant, ad iruḥ, ad iruḥ. Ad iruḥ un entraîneur nniḍen. Ad iruḥ un entraîneur nniḍen, ad s-yini nekkini les joueurs-agi-ni ur d-ɛǧiben ara diɣ. Ṣafi, ilaq ad s-d-tawiḍ les joueurs nniḍen diɣ i s-iɛeǧben i netta. Absolument. Après, c'est trop tard. Am akken yexdem Bouzidi lundi. Yewwi-d les joueurs Bouzidi, après deux matchs iruḥ, yeǧǧa-d les joueurs. Il y a un joueur, mais il avait même pas 5 minutes, yewwi 3 milliards neɣ 5 milliards, iruḥ. Absolument. Absolument. Parce que l'entraîneur i d-yewwi. Non, ça marche pas comme ça, mačči d le business dagi, nxeddem dagi d la JSK, un grand club, c'est un grand public, tura Allah ibarek, le stade, yettččar deg igerdan, ama d amɣar. Il faut respecter les supporters-agi quand même, ilaq ad sen-nefk ciṭuḥ leqder. Les supporters-agi i iruḥen ass-agi, ama ar Wehran, ama wid yettruḥun ar Tizi Uzzu, mériten une grande équipe. Franchement, kima ttwaliɣ le stade, aql-i di lɣerba, kima ttwaliɣ le stade akka, amek i yettɛemir, s igerdan, s tlawin, s yimɣaren, franchement, mériten une grande équipe, les supporters. Ttnitwayen le stade, gentils, ur ttruẓun ara, ur ttraggamen ara, xas xesren deux matchs à l'intérieur, mais ils sont toujours, oui, c'est une très bonne équipe, wallah lɛaḍim, ad tt-nettawi chaque année meilleur supporter en Afrique, mačči au monde. Bien sûr. Mačči kan. Mais comment c'est une bonne équipe? Bien sûr, yeɛni kter yiwen meskin ad iɛetteb ar win n Wehran. Ad tafeḍ ma ixelleṣ transport ifeṭṭer ara, neɣ ala wid d-yerḍin iṣurdiyen bac ad iruḥ, parce que l'amour de la JSK. Ad iruḥ ar win n Wehran, avec une équipe Wehran, il est faible. Il est faible, Wehran n'est pas une grande équipe, Wehran. Bien sûr, bien sûr. Wehran, atan akka d-terbeḥ 2-0, yernu ad ten-twaliḍ les joueurs, ur sɛin leḥrara akken ad d-égaliser, neɣ ad xedmen une action, neɣ rien du tout, rien du tout. Franchement, nekkini ur ḍmiɛeɣ ara akk ad d-égaliser akk. Mi ten-ttwaliɣ akken, ẓriɣ belli ur d-égaliser ara, parce que ulac ḥrara, ulac des actions, ur ttazzalen ara, rien. Sqerḍ akk xemmen les stages-nni. On dirait iruḥ, aussi ttruḥun les stages-agi, ttruḥun akken. Mais c'est pas normal ad ttblessin les joueurs akken a Dda Muḥend. Deux matchs de championnat, ttblessin rebɛa les joueurs, c'est pas normal, ça veut dire ur préparin ara bien. Mais ttblessin les joueurs. Au début de championnat, un connaisseur déjà, testeqsiḍ un connaisseur, akken ur xdimen ara la préparation les joueurs. Absolument. Ça veut dire un joueur ma k-blessi, yexdem ara la préparation akken lɛali, c'est pour ça ttblessin, d Bouali blessé, ur neẓri ara akk blessé. Ad nernu la page-nni, ur neẓri ara texisti neɣ ur texisti ara, ur aɣ-d-qqaren blessé joueur, neɣ ur ileɛɛeb ara joueur, neɣ ad ileɛɛeb wihin, neɣ ur ileɛɛeb ara wagi. Franchement, nleḥḥu di lhawa. Ulac akk le respect les supporters-agi, ur ttaken ara akk le respect les supporters-agi. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɛli. Merci beaucoup. Ad twaliḍ la ttabaɛen kan Aqbu, franchement, professionnel, franchement professionnel. Absolument. Xedmen yiwet n lxedma, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad kemmlen kan i lxedma-agi-nsen. Il faut pas, ilaq ad ṛwun akka ma akka ṛwun werbaɛ-agi la JSK. Ilaq ad kemmlen lxedma-agi-nsen, xedmen lxedma magnifique, Aqbu. Nettwali aseggas-agi d-ulin, aseggas mi d-ruḥen régional ulin, xedmen xir-nneɣ. Sɛan ḥwayeǧ xir n la JSK, i yellan plus titrée di l'Algérie neɣ en Afrique. Tanemmirt a Ɛli, llan wid i d-issawalen nniḍen, ad sen-nsel. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Muḥend, bon courage, ncallah ad d-uɣalen les supporters, ad d-ruḥen kan s leɛqel. Tanemmirt, à la prochaine, ncallah a Dda Muḥend. À la prochaine. Aya, beslama. Ɛli, la Normandie.